Eccolo, eccolo, mangiatelo Dai speriamo che lo ammazzano così almeno vediamo se ci lasciano qualcosa Vai vai Sempre se non lo sbranno tutti signori Controllate dove va Oddio, l'hanno fatto L'hanno fatto, è perfetto Porca putana Sali, sali Oddio Porca, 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 porca Cosa possiamo fare per non tornare Resta immobile Mi sono cagato Fai finta che sono stato, ok? Ma è soltanto quando arriviamo agli esseri umani In cima alla piramide animale Che vediamo finalmente una specie Usare maggiormente le sue capacità cerebrali Dopo per te non parlare più Vedi, funziona sempre Non possiamo Oh, cazzo La sua terra è chiusa Spingiamo Fermi tu Madonna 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 No, fermo, fermo Spingi anche tu Quasi No No Dai Vai via bestiaccia Vai via Vai via bestiaccia Vai via Vai via Ma sì, vabbè, come cazzo Sì, vabbè Non è un carro armato sto che parla Ma è un carro armato Ma è un carro armato Ma mi scu... Quindi, dobbiamo andare Non so, non possiamo scendere adesso però Scendere adesso e sarebbe un sito Sofia Oddio, Sofia Oddio Raga, qui non sono ancora andato Che sonca Ma porca troia Mi son cagato il dosso, ragazzi No, non scendere, non scende la collezione Ma non pare di nuovo Ah, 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 ah Non so, non distrusse Ah, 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 ah Ah, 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 ah Ah, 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 ah Ma, ma che dissono Dovemmo tornare là Ah, ah, porca troia Scusate, ah, ah Scappa, scappa Corri, corri, corri A me non mi pare che c'è segni De lotta Ma io non ho lottato, infatti Perché tu Mi ruota per la compagna Ascolta Io faccio il cacciatore Non il cacciatore di demoni Tu sai come si sconfilla Oh, Cristo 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 che corpo Cristo Madonna mia Per fortuna Non sto capo Ebecam Oddio santo Oddio santo Ma che sei scemo Ma che sei scemo Questo è peggio del gioco Dalla paura Ma che sei scemo È peggio del gioco Dalla paura Oh, Cristo santo Regà mi ha preso un corpo Oh Ti voleva mai dice Oh Oh Nonero Sali Nonono Nonono Stai Sali Nonono Sali Ma comunque se la pacifica Comunque ma non ce l'ho da lui cazzo mi sono cagato a tosto aiuto correte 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 io lo pronuncia mai non è questo devi collaborare con noi ma io collaboro però la minchia ma stiamo scherzando no no ma che cerco no no io non cerco niente mi dispiace no no buono scappa non sono più intelligente però voglio 200 più che è che non lotta per la compagna quanto è ninja secondo me è ninja non è cacciatore di demoni tu sai come si sconfiggi oh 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 ma finire che questa storia non è rapidito a questo punto penso che ci conviene veramente non sono reali questo abbiamo capito ok però nonostante la loro possibilità di fare di più di quello che in realtà potrebbero fare si attengono leggi della natura quindi il puma non sale le scalacchioli oh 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 l'archeologo che cazzo facciamo lasciamo che fa l'archeologo perché non scappa un attimo anche loro stanno scagando ma questi noi siamo pazzi mi sono caccato addosso ma tu come cazzo vuole fare questo come cazzo ti avvi vicino a un coso di quello ci manca la AAAAAAAAAAAAAAAH porco porco che porco che spavento cristo porco mi so cagato addosso ve lo giuro porco due caccato addosso ma questo da nulla è uscito ma madonna mia ma siamo pazzi mi sono caccato addosso Ma tu come cazzo volevi salvare? Come cazzo ti abbivi vicino a un coso di quello? Oh Cristo! Come p***o? Siete pazzi? Non so per tutti i problemi, eh? E la manca è la tua OOOOH Non so con il gelghetto Porca, che sbavento Ma non neanche il spavento che sbavento Per un incubo, stavolta io faccio un incubo per colpa sua Che spavento Il cuore a mille Oh mamma mia Oh mamma mia Mi ha scammato, volevo farlo anche a te Ma mi ha scammato Ero uno scherzo Ero uno scherzo che dovevano fare a te Perché avevano appena fatto a me tipo Che cazzo? Oddio Oh, t'ha posto? Sì Sì, sì Oddio ma come fai a fare questa cosa? Col drag Drag, sì E questa era la cosa? E' una cosa scorretta a quest'ora però Guarda, che cazzo Guarda, troia Guarda, è vissuto quanto a te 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 Oh, dodo Adesso il giocchino Che cazzo è stato? Che è successo? Che è successo? Che è successo? Mi scusi non volevo, ho visto una piscina E volevo buttarmici dentro Eh no no Ma che cazzo sei? Non siete delle demole voi Via, via la casa mia Via la casa mia Via la casa mia Ragazzi devo meditare ancora Devo capire Oh Olaf! No cazzo stavo sparando Olaf Olaf! Olaf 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 C'è lo Slenderman O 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 che sta avendo oh mamma mia via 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 oh dai oh una vecchia ah questo l'ho sentita anche io ma non l'ho vista era brutta aveva gli occhi vuoti no come io no vabbè ah eccola oh cristo vaffanculo sapevo io cristo sapevo via tu togli la web